Hey guys, j'espère que vous allez bien, que tout se passe très très bien chez vous. Une nouvelle vidéo. Alors, Lyon, on est samedi, du coup j'ai envie de vous vloguer un petit peu ma journée. Donc, on a un petit peu matin, dans le sport, je suis solitaire parce que, yes, we are trying to be fit, tous les deux. Et ça fait, donc d'abord, je vais essayer de préparer le ftor. Donc, je vais faire des crêpes farcies. Ou après on va partir le mini golf. Donc un petit jeu de tour et je vous reprends une fois en accro. Gonna go write a million songs if that's the way to be. I'll write a class to beat them all and go down in history. I'll be the one to reach the stars, but only if you're with me tonight. Cause that'll be the lie. Let's go, take a trip downtown, can go all around. I said, come home, away with me. She said, hold on, gotta take things slow, I can't just let go. She said, hold on. عفاكم شوفوا بغيت ندير البيضة من الفوق وهي تنتحر ومن هنا عاود تحت الجنب تبارك الله عليا. What? انا ما خصنيش نطيب. انا خصني يمنعوا عليا الطياب. ما بقيتش باغي نزرع. دي لها يزيد فلو. فطرنا عفاكم فرانشمون جادور مي شوفو هكا جو سي با كيسكو فوز ان بونسي بات فيري جود hair day, pardon. Oui, mais j'adore. J'adore le principe, j'adore le volume, les boucles qui sont un petit peu plus loose et tout. Et ça fait. Du coup, hopefully, I'm gonna take pictures today. But sinon, elle sera fidèle. Et sinon, keep that comme l'aime. De toute manière, bonne année, parce que yes, we still have the right to say bonne année. Tiji février, on va dire qu'on a une bonne année, on va se traiter. Je vais faire juste le maquillage le plus rapide au monde parce que ça les coûte comment je suis le bol mini golf donc ça sert à rien qu'on me maquiller. Représentable, ça fait. Which means. Smizo. Le gel pour les sourcils, mascara, anti-cerne, bronzer, ça fait. By the way, bronzer d'Irit Harris. Ibrit, j'ai un autre bronzer. What do you recommend, please? Parce que je ne peux pas faire le bronzer. J'ai décidé de faire un little wing. Voilà, c'est small. D'abord, le sujet est je vais faire la même chose sur l'aim. عاشوش عمري قلت لكم هاد الطريقه ديال الماسكارا اللي كندير اوبا ما دوت ماني راكم تقولوها في انستغرام اسكو جو بران الماسكارا ياكم اي جو في كوم سا هكا كوتين هادوك الزغيبات كاملين ومن بعد عاد هكا اي جو سي با بوركو مي ات از بيتر. Bien sûr qu'un presso la paupière le fort relève dedans. C'est toute la différence. Donc, et un adjima qu'on dirait un coat ou un mascara. Mais à moi, qu'on dit d'aller. Parce que quand j'ai une démaquillée, qu'on me démaquille, mais donc, je préfère dire coat ou un dirait résoudre le démaquillant. Je ne me dis pas de dev. Je ne démaquille pas une humaine. Je ne sais pas si je suis un dirait faire le halbin toile ou un dirait un maft. Absente, vraiment absente. She's not here. She failed the test. Dis-moi si tu Wayward is my fickle heart. Where would I be if it weren't for your grace, your strength? Faithful is your mighty. Alors, là, ça fait NeonGolf, c'est ce qu'on va faire, qui est un laser sports. Escape game.
شوف هذا كل مرة نجربو هذا With your tender kindness, your mercy that saves. Abba, Father, I need you. Je sais que vous n'arrivez pas à voir. Donc, à quelle heure vous avez comblé les lunettes? En fait, tout est noir et c'est en 3D. Voilà. Mais dommage, vous n'arrivez pas à voir. Oh. Oh. Il est vraiment fata. Nobdi. C'est un katan sali. No way. Attends, je suis là. On va donner un téléphone parce que ce gilo les trucs et Yazid vient de gagner. On a un des juges. Tu veux que je te le dise? Oh my god. Le masque, on doit dire qu'il est de beau et je vois plus rien. Yal, Yazid. Juge. Habiba. Ouais, ça va. Pour une première fois, ça va. Vas-y. Après tout le monde qui bench, je me dis, tu m'as qu'il y a une autre lap. Bon, comme ça. هاد البلوك كله في الظلام يزيد قالك تجيبها في وحده دقه وحده لا بس اول شوي لا غنشوف تيزي لا ما خصنا كنشوف والو هو في البريك ديال فاكس اللي كاين مع الماسك فاهمتي يوتي خصني لا فوالا يزيد لا ذيس وان تشويج En fait, la dernière qui m'a radin t'aadoul. C'est le numéro 4 qu'on est en gla. Vas-y. Il y a qui le jeune va habiller ma dame, je l'ose. Il y a qui le jeune, il y a qui le jeune, You got it in three shots. Je sais que tu veux rien d'abord. Oui, c'est une d'abord. On va qu'on d'abord rendre un autre level. Regardez. Boulou boulou. Elle a fait chier le docteur. Elle a fait docteur. Hein? Do you see what we have to do here? Yes, c'est un douzième loss. Regardez, c'est un douzième aidant. Vas-y. Vas-y, shoot. ضربتي بالجهد That was so close from being a hole in one. كنتي تفاجئ الجميع. ميرت. تشوف الكرة راه تما. خاصة. لا. What is this? And then what? شوف غدور من هنا وتمشي في هذا اليوتيوب. فوالا.
نشوفو غادي يمشي غندوز في هادو ليديز. حنايا في سطاج الوحش توست لي جالاكسي كانت تا اي لو جو بداو تيصعبو فريمون. ريغاردي هادي خاصها تدخل الكرة من هنا وتدور وتمشي وتجي لهنا. That one and this one عرفتي كلشي صعيب. باي ذا واي اند باي ذا واي يزيد غالبني هو عنده شحال؟ والله ما عرفت يزيد عنده 26 وانا شحال 34. ميرد. Do you come here very often؟ عرفتي كلشي كيبان الا انت. وين؟ ديكور كله كيبان وانت شي حاجة كحلة وسط الديكور وكنعمل. وا شويه ديال الضو كتشوفونا شويه هاليلويا. يزيد عطاني العصا سميح ماشي العصا بزاف سالينا ب 50 ل 59 دونك 9 نقاط ما فيها باس لا باس صافا مي ان توكا سيتي اون تري تري بون اكسبيريونس. الا عندكم شي واحد في المدينه ديالكم قلبكم هكا باش تشوفوني حسن. الا كان شي واحد عندكم في المدينه سيرو. دابا حنا فين غنمشيو؟ شحالنا فين الجوع وكاين البرد يلا نمشيو ناكلو نمشيو ناكلو. غنخلي داك الطفل هنا تشوف خبر ما يمشي وحيد حيد شي عرفوك كتحقر عليا حيت هاد الماكله ما فيهاش حقار الماكله نحقرها لك في الماكله حقار. عرفكم هو تيوجد الاوردر ديالي ما خصنا نتسناو مع ما على برا باسكو الكوفيد راه هو الاوردر ديالي شتوه هاو سي فليك خلاص ما غيشوفو مزيان الله يرحم الكراك. هو غيبزط لك فام شانتي بزطها دور دور نشوف واش بزطتي هذا عرفتي سوغ لا بوان دي بي. دابا انا حاضيه ما عرفتش حاضيه اون بليس ما كنشوف والو زوك شويه بزطها عفاكم شوفوا خليك لا خليك يزيد عطيني نوريهم هذاك لو تخيك اللي كيدير بي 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 منتج لا كوموند ديالكم يزيد داروا لي هنا باش يبي بي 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 باش يسيب الفيبر باش يسيب الفيبر شعري خياب شعري تشاكل that's not true. كنت كنتسنى الرجل ديالي يقول لي لا حبيبة ديالي كنقولها لراسي محتاجكش محتاجكش شعري ما وقع فيه والو شعري زوين. عفاكم شوفوا الناس كيديروا الحلقات في ودنيهم وانا كنديرهم في شعري ها هو حلقة هو يزيد دخل يجيب لا كوموند هو هو خارج هو خارج هو جا ها هو يا سيدي هذاك الشيء اللي كنا كنتفرجوا فيه من الداخل. عفاكم درت لك كريم شانتيه فيه وانا لاكتوز انتوليرونت. عفاكم ما تجوجوش ما تجوجوش. واقفين حنا حدا هذا ديال البابل تي يزيد قال لك اه انا حلقي كيهضرني جو كخوا باك جو بوا كيك شوز شنو ما خديتي غادي ندوق معاك وصافي داكوغ. دونك انا خديت وشوفوا ستولالي على البواسون ديالي يلاه دقت شوفوا تشربها كلها خلاني بلاش اش مشربها كلها المهم دقت هادشي كله دقة هادشي ابين انا دقت فريمون دقت غير شوية ملي كيدوق هاد الجمل. عفاكم ما تزوجوش نصيحة مني صافي برتي ما عجبكش انت غير نوريك غير نوريك لا لا عجبني نوريك دوقة الجمل لا نوريك السبعة كي زين لا عجبني اجي سو اوبيسلي اون دي لو لوندوما البارح دخلنا شويه مع طلين جيت هايبر فاتيغي جي كومبليتمون زابي انني نكلوتوري لو فلوغ سو ام سو سوري فور ذات بات جيسبر يكون لو فلوغ ديال اليوم عجبكم جو سي كو يا اون بارتي في الظلام بات جو فولي فريمون بارتاجي افيك فو ليكسبيريونس اي ماي فون ديدنت بيك اب ايفريثين دونك هوبفولي اتس غانا بي un petit peu entertaining for you. Et franchement, il y a quand même comme NeonGolf, film d'Ina Ferrakoum, je vous conseille à 100%. We had a blast l'hier. Vraiment, on a rigolé, d'hakna, il y avait de la compétition, bien bien Yazid, on a tout eu. Et haka, on aime bien créer haka some dates, they are fun. Et les quand t'hakou fihoum, not just dates, les restaurants, pshou bhala ka tout labsin, j'adore ça aussi. But haka des dates comme ça qui sont more casual, more fun, ou li t'y khliou haka la relation tkoun
تبقى جديده دونك فوالا هادشي اللي كاين دونك جو كونساي دو فير سا افيك فوتغ ماري Et sinon, si on trouve d'autres activités, on va vous partager tout le temps. Donc, vous inquiétez surtout pas. Où ça fait ? Je vais clôturer le vlog. Here is all the love. The kisses and the hugs for you guys. Bye!